Akéhnyané wacana kaon mapaiketan ring stok energi listrik ring Bali, ngawinang Komisi 7 DPR RI rauh ring PLTGU Buleleng. Pangrauhipun maosang indik energi listrik miwah pawangunan PLTGU Paletan kaping kalih sané akéh nénten cumpu. Parindikan punika kaunggahang ring selagan pangrauh DPR RI sané kamanggalain antuk Gus Irawan. Pangrauh Komisi 7 puniki sajeroning mastikayang pabuat listrik ring Bali nénten kantos kakirangan. Napi malih PLTU Celukan Bawang ring Kecamatan Grogak madué pangrencana nglaksanayang pawangunan Paletan kaping kalih. Nanging program pawangunan PLTU punika kakantenang akéh sané nénten cumpu riantukan nganggén batu bara. Yadiastun asapunika, Bali manut Gus Irawan sampun majanten patut ngwewehin pembangkit listrikipun. Mapaiketan ring pangrencana pawangunan pembangkit listrik sané anyar Paletan kaping kalih saking PLTU Celukan Bawang, Gus Irawan jagi maligbagang parindikan punika sareng PLN. Utaminipun mapaiketan sareng lakaran sané kaanggén, inggian gas utawi batu bara. Bahwa soal energi di Bali itu tidak ada masalah. Nah, dari apa yang disampaikan, ternyata gitu ya, hari ini nggak ada masalah. Ya. Tapi melihat tingkat pertumbuhan kebutuhan energi listrik di Bali, harus ada satu solusi. Memang PLN sudah siap dengan solusi jangka pendek, misalnya dengan memindahkan mobile power plant yang ada di PLN gitu ya. Tapi kan itu solusi jangka pendek. Dalam solusi jangka panjang, interkoneksi kemudian, apa namanya, Jawa Bali akan ditambah. Tentu juga sekaligus melihat peluang-peluang untuk menambah pembangkit di sini, di Bali sendiri. Bupati Buleleng Agus Suradnyana ngaptiang, mangda nénten wénten malih sané maosang yéning palemahan ring Buleleng sampun cemer, sangkaning pawesana kaon saking batu bara PLTU Celukan Bawang. Parindikan punika katureksain jagi mawesana kaon majeng pariwisata Buleleng. Dan sedang galak-galaknya dilakukan terhadap upaya-upaya pelestarian koral, ya, terumbu karang, dan sudah mulai membuahkan hasil dengan kedatangan tamu, kita mendapatkan reward terus-menerus di dunia. Sekarang dikacaukan seolah-olah kita sudah rusak. Kenyataannya dilihat tadi, kalau kita berbicara, harus berbicara masalah standar baku mutu udara, standar baku mutu air, kemudian kebisingannya, dan lain sebagainya. Di wilayah sana saya ingin bicara, jangan bicaranya kok langsung urusan PLTU-nya yang dibicarakan, tapi dengan keberadaan PLTU, apa yang harus kita benahi agar tidak terjadi kerusakan lingkungan. Pangrencana punika kantun kaselehin, santukan yéning ngwewehin pasokan listrik ring Bali, PLN sampun nyiagayang pamargi tiosan, malarapan antuk jaringan interkoneksi Jawa Bali. Nanging pangupaya punika taler akéh sané nénten cumpu. Komang Yuda, Bali TV.